Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tu sude ruas, dohok tamu namar minggu detikyon, suang songoni amanami inanami na mengikuti permingguan melalui live streaming, horas jala selamat beribadah madihita, tapuji matuhatta, maret de mahita sian bukwede nomor 125 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mapalangit dohot tanoon, amen. Marolop-olop tu di bata maho alay sadok tanoon, edehon hamu mahamuliaon ni guarna, marmulia bahen hamu puji-pujianna, dok hamu madok di bata, tung nasokal do akka pabahenamu, binahen ni hanya tibul ni gogom, ikon marsombatuho akka musum, haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham di hami halak naga leon, di idaho nagogo do musunami, saita ludo hami di bahen ala ni haga leon nami, di baheni kupangi do hami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musunami i, marhite-hite panaunan ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amen. Puji Tuhatta, maret dehita sian buku ede nomor 125 ayat 5.
tangihon hamuma patik ni debata di minggut tasadarion, imasian patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangapom donatorasmu asa martuaho, jalaleling mangulu di tano nani lehon ni jahuba di batam diho. Dia do lapatan ni oddo, ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang lea rohatta mida natorasta, doho mida akkarajatta, rodi akka natua-tua, dang jadi paroon rimas nasida, ikko patuddo hita, jala ikon holong rohatta tu nasida, sioloan nasida jala sisubutod do rohana, ima sahatna, atong rap mangidogo mahita tu Tuhan debata, taringot tu patiki. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhata, maret de mahita sian bukwede nomor 162 ayat sada dohot ayat tolu. Tato poti madosat tanagodangi tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha, jala nabasar doho, say marpangulahi maroham midahami, dibaheni say sesa masudi dosa nami, dang adong nahu pangasahon hami dukkon ni asi ni roham, hati goran ni napinatupa ni anak mudo, nahu pangasahon hami tu jolom, dibaheni paso nang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringok tuha sesaan ni dosatta. Roma hamutuau asa mangoli todimuna ninna Tuhan Jahoba. Tung sura rarado samuna songon abit dab-dab. Botardo bahenok songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata, marit di mahita sian bukwede nomor 344 ayat. Oh
hatani debata naga beturpuk emistel di parmingguatta sadarion imana tarsurat sian sadara raja 10 pitu mamukkamai sian ayat 10 pitu sahat rodi ayat 24 amanginang tajahama namar sikat soring. Jadi dung salpu akka jamita odeng marsahit ma anak ni parupuan sorangan nai pola pasang situtu sahit na laustos hosana. Dunginin nasi Elia mamadok nasida buan tuson anak mi. Dungi dibuat si Elia ma anak nai sian apuanna laus dibuan ibana tu gijang tu bilut na inganan nai jala di apehon ibana tu podomanna. Dungi di pabustang ma ibana tu luhali di gijang nidak danaki huhut jauh-jauh tu Jahoba nin nama ale Jahoba debatakku uapa ulak mahosa nidak danakot tu bagasan ibana. Dungi dibuat si Elia madak danaki jala dibuan sian bilut pergijang tu toru jada lilehon ibana tu inana huhut didok si Elia idama nama ngolu do anak mon. Ima sahatna martua do natumangihon hatani debata jalano peopsa. Amin. Maredehita sian buku de nomor 610 ayat sada dohot ayat 4. Taha tidakkom ma hata hapor tai songon nahina tidakkon di dongata sahapor seaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangit doh tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imanan tibuhon ni si Maria nagabe-gabeon santon di perbadia andorang sohabobohan ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni selatus namate di mana na tua tubanu atoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo nasuhatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea di tondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panila Kristen akka nabadia dohot di hasan dosa dohot di hatai namadok mulak mangolu sogo daging ni halak nang mate dohot di angaluan na sora suda. Amen. Tabi gema titing namasa dohot nanaing pamasaon ni huriatta nani jahon ni sahalak parhalado.
Tabegema titing namasa di huriatta na perjolo gowarni mingguta di tikion ima minggu jubilate na marlapatan marolo polo tu debatama ale sadok tanoon doho topik kuasa ni debata do na panguluhon malang na kuasa Tuhan yang menghidupkan. Na mangihut 2.1 sermon parhalado. Sermon parhalado hari Selasa 10 Mei 2022 masuk pukul 17 WIB. 2.2 sermon WEK Rabu 11 Mei 2022 masuk pukul 19 WIB, yaitu WEK 5 di rumah keluarga Sintua Ajiha Hutagaul Boru Perdede, alamat Komplek Permana Indah, Jalan Bangbara nomor 77 Citerup. Kamis 12 Mei 2022 masuk pukul 19 WIB di rumah keluarga Situmorang Ibu S Boru Limbong, Komplek Pusdikap Padalarang, yaitu WEK 6. 3.1 persembahan bulanan. Jadwal penyerahan persembahan bulanan dapat kita lihat bagian kolomnya. 3.2 persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu 8 Mei 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Mei 2022. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. 5 pemberitahuan. 5.1 jemaat yang pindah. Terhitung sejak hari ini Minggu 8 Mei 2022 telah pindah keanggotaan jemaat, yaitu keluarga Erik Joni Pasaribu, Ibu Elizabeth Boru Hutapea dengan 1 orang anak, yaitu WIK 7, pindah ke gereja HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. 5.2 sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP. Gereja kita menerima undangan tentang sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP yang akan dilaksanakan pada hari ini, pada hari tanggal Senin 9 Mei 2022, waktu pukul 12 sampai dengan selesai. Tempat Balai Sinta, Jalan Laksana Adi Sucipto nomor 88, Catur Tunggal, Daerah Istimewa Yogyakarta. Yang akan mengikuti dari gereja kita adalah Pendeta Hasian BS Purba STH, Sintua W Simanjuntak, Sintua R Borsamosir, Sintua MTH Serait. 5.3 sermon ama. Pada hari Jumat 13 Mei 2022 pukul 19 WIB akan dilaksanakan sermon ama huria. Dihimbau kepada ama huria HKBP Jalan Lurah Cimahi untuk mengikutinya. 5.4 Basar Seksi Perempuan. Pada hari ini Minggu 1 Mei 8 Mei 2022 Seksi Perempuan akan mengadakan basar di depan gereja. 5.5 jadwal ibadah Minggu. Yang pertama, WIK 2 35 masuk pukul 7.30 WIB. WIK 4, WIK 6, WIK 9 masuk pukul 10.30 WIB. Dan WIK 1 78 masuk pukul 16.30 WIB. Demikianlah warta gereja kita. Tuhan memberkati. Ta puji matuhata maret de mahisha sian bukuet de nomor 420 lalu ayat sada dohot udutna kuhutma tapasahat piliata pilihan parjulu.
Dameni debata na sumurung siyan saluhut na roha ima mga ramoting ate-ate dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras ma dihita salhu na. Oras ma ng ama nami ina nami na di bagas jabu na maddohoti ibadah parminggota di bagas sa tikyon secara live streaming di dia pihamuna maringanan di bagas sa tikyon toktong di bagasan hai pasok kita. Nuaing tabuk kama bibelta ya nagabe jamita di parminggota sadarion imana tersurat di ulau ni apostel bidusia mamuk kami sen ayat 36 1:40. Ulau ni apostel bidusia ayat 36 1:40 hujahon matuhita tapayuti hutma di bagasa rohat tabi. Di pangulu si Tabita. Dungi adong ma di Joppe parupuan sadana Porsea na margoar Tabita. Astuan na hije Dorcas na sumurung mangulahon na denggan dohot mabahen asiniroha. Tongon ma di akari marsahit ibana laos mate jadi diburi ma ibana dipiakon ma tubilut pargijang alai jonok do huta lidda tu huta Joppe jadi tarbege ma tu akadongan si Petrus disi gabe disuruh ma dua halak manopot ibana mga poing asa humatop ibana ro tumopot nasida. Jadi hehema si Petrus madongani nasida asa duksahat ditogihon ma ibana tubilut pargijang. Jadi Roma maddapoton ibana saluhut boru-boru nama balu akan natangis. Dipatuduhot tu ibana ulos dohot abit akan pinauli ni si Tabita. Adorang rapdope dohot nasida. Alai di palaho si Petrus manasida saluhna tungi marsinggang ma ibana martangiang didopakon ma bakei didokma o Tabita hehe maho. Jadi dipabidok mamatana dunging dinanidana si Petrus hudul ma ibana. Jadi disurdukon ma tangan na paheheon ibana dungi dijauhon ma akka nabadiyain rodi akka boru-boru nama balu dipajongjong ma ibana mangolu dijolo nasida. Dungi sarmaing diboto saluhut pangisini huta Joppe jadi toropdo gabe Porsea di Tuhani. Alai nania dolelengna ibana mian di huta Joppe sorang di sadahalak na margoar Simon si Pauli hulik kuling. Sorry ma anggo saha ni turpuking. Dongan saha Porseaon di bagasan goari tuhata Yesus Kristus. Songon nang tabege nakiningan di bagasan tikting. Ia goarni minggu tasadarion ima minggu jubilate na marlapata dui marolopolop tu debatama sandok tanoon molo didoko di hata Indonesia bersorak-soraklah bagi Allah hai seluruh bumi natar surat di Pesalmen 66 ayat sada doho topik ni mingguta sadarion manang tema ni mingguta sadarion ima huasoni debata na panguluhon
atau kuasa Tuhan yang menghidupkan. Hurian itu hatta adorak so masuk kita tu aplikasi ni turpuk sadarion dengan do boto ota bahwa di bagasa turpuko dibaritaho do di sada huta na marguar Joppe imasada wilayah kota modern tel apip manang Israel di bagasan Partikyanon adong salak na porsea tutuhata Yesus Kristus imana margoar si Tabita jala molo di hatagorik na kiningan tabege di guari hije manang Dorcas. Terbarita do si Tabitaon ima sahalak na burju. Nung nga burju museng ibana mga lehon asi tu aka na pogos jala dada holani termasuk na burju do ibana tu akka jolma na gali. Alay di sadatiki marhite jamita manang barita ni turpukon topunin na ibana marsahit laos mate manang tos hosana. Danga pala di pabua di bagasa turpukon ahado sahe ni si Tabitaon. Danga pala adong tarida di bagasan turpukon alay na pasti di pabua di bagasa turpukon topunin na ibana marsahit jalalaos mate. Anggo sasitong na ala pemahaman ni hala Yahudi ujui amang inang ya molonung nga mate ya mate ma saleleng ni leleng na. Alay memang di bagasan turpukon di baritahon nung nga mga rade akka keluargana nung nga mga rade dongan sahutano mananom si Tabita hobardo memang itu ruhut manang tuadat manang hasomalan na masa di luat Joppe. Hape amang inang adong ninna na porsea di huta Joppe ing maboto na di huta Lidda do si Petrus tiki ala memang huta Lidda ima huta na apala jonok tu huta Joppe. Alani ini disuruh ma pabuahon. Dialapi ma si Petrus asa Roma mereng nama sai ala tersunggul rohana. Ala memang diboto nasida do horoa bahwa si Petrus sahalak sisian ni Yesus Kristus. Boy ibana jalanunga di BG dung hehe tuata Yesus Kristus manangdung manaik tuata Yesus Kristus boy ni nasi Petrus son patupa sada tada halo ngangan dipakai debata si Petrus papatarhon hagogoon ni debata marhite sada tada halongangan tutonga-tonga ni luat Joppe. Jala marhite haroroni si Petrus tujabuni si Tabita di papatar debata huasona paheheon si Tabita. Hamuna kadongan sa porsyaon sonong taboto nak kiningan ba memang nunga mga radinin na aka todong na manang aka si solhot na lao mananom si Tabitaon jalaboy dui tabereng amang inang di ayat 37 diburi manin na ibana jalam hata burion molo di hata Indonesia di dokod dui nunga di paridi bakkeni si Tabitai na marlapatad dui bahwa dangadong be pikiran ni keluarga asa mangulu muse si Tabita
Alay hamuna kadongan. Duksahat si Petrus tu bagas di si Tabita. Marwanin na akka ina na mabalu. Madapoton si Petrus. Huhut say tumatangis. Say meraung-raung ma akka ina na mabaluon. Tu si Petrus. Jala dadahulan say tumatangis akka ina na mabaluon. Di patuduhon na sidado ulos dot abit na pinakkeni akka ina nabi na mabaluon. Ternyata akka ulos dot abit na tinonon ni si Tabita do HP marhite turpukta sadarion. Na patuduhon do akka ina na mabalui masay lungun rohani na sida ala parmateni si Tabita jala lungun nang si solhot ni si Tabita. Adong sada pengharapan, adong sada pakirimon marhite si Petrus, ang giat niya di Pangulo debata na dihaporsian ni si Petrus si Tabita. Makirim akaina nababalui. Petrus tolong si Tabita ikon boy panguluan mo. Alay hamunak kadongan sa porsiyaon. Duksahat si Petrus tu jabui. Ahama didok si Petrus. Lau majolo hamuna. Unang majolo hamuna dison. Asa marsinggang majolo au. Mangido asa di papatar Tuhani huasona tu parnguluan ni si Tabita. Dung martangeng si Petrus tu debata didongani debata ma si Tabita. Jala didok si Petrus ma. Oh Tabita hehe maho. Dungi bolang ma si Tabita. Laos ditugu si Petrus ibana asa jongjong rap dohot akka na porsea dohot akka si solhotna nang akka ina na mabalu na madulu si Tabita lapatana di tangion jauh bado tangiang ni si Petrus marhite ibana patar hagugoon ni debata di parnguluan ni si Tabita. Alanido hamunak kadongan molota jaha Jakobus 5 ayat 10 B ala ditaringotin nakinian namartangiang do si Petrus tu debata hitape di bagasa tikion molota jaha Jakobus 5 ayat 10 B di dokot Tuhani do tu hitamang inang namargogo si tutudo tangiang ni partigor molo di haburjuhon. Jadi hamunak kamang do tamunak kainan. Jugulhon martangiang. Haburjuhon martangiang. Unang marsangga-sangga hita martangiang. Jangan kadang-kadang kita berdoa. Alay jugulhon. Jala didokko nakiningan namar gogo si tutudo. Tangiang ni akapartigor molo dihaburjuhon. Ala dihajugulhon si Petrus nakiningan namar tangiang tu debata. Itu benar barani ibana madokon. Oh Tabita. Hehe maho. Hamunak kadongan. Marhite nama sai molo taparrohau di ayat sebelum di ayat selanjutnya di ayat 42 gabe sarma baritai jalalam tabbama akka na porsia atau ngamuna kadongan sa porsiaon dia dona ni dokon ni turpukon tuhita adong 3 pointers ni jamita nanang sidohonon na tuhita di bagasa tikion na parjolo
marhite topik waso na panguluhon na parjolo di dokot turpukodo. Ternyata mangula do debata mangalehon haluaon tu saluhut na porse. Allah bekerja kepada orang yang tetap percaya kepada Tuhan. Mangula do debata mangalehon haluaon tu saluhut na porsia. Lapatan na hamunak kadongan sa porsiaon diturpukon diajari do hita bahwa ternyata na marwaso do debata paucatok kita sian hamatean tu hanguluan. Imana kiningan si tabitai. Na marwaso do debata paucatok kita sian hamatean tu hanguluan. Jadi songonido nang akka hoi-hoita. Songonido akka namasa di ngolutta. Menurut hita akka hoi-hoita di bagasa tikyon dangadong bero pangurupion. Dangadong be robe dangadong be lapatan ni namartangyangon sa ininahita ay tetap do gudang arsak ni rohaku sa ininahita ay tetap do gudang pergumulaku dangadong be lapatan na hape namartangyangon sa ininahita ay tongdo songo-songo dongoluon ay tongdo amat takupe manang inat takupe so hiamar minggu ay tongdo tuahala tanya konot toni ay tuahan na marminggon gabe adong dihita ngolun na pesimis manang na ay tongdo songo-songo kape ahaon ulaunon ay saog tabda pangkat dangadong lapatan na jonok iba tu tuhani sa ininahita hamuna kadongan. Alay di bagasa turpukon ada satu pengharapan yang baru yang diperlihatkan marhite hamatean ni si Tabita gabe tu hangoluan. Lapatan na hamuna kadongan sa porsiaon bahwa ternyata marwaso do debata mangurupi hita cupa hita mangadopi aka namasa. Ido jubilatet. Ido olop-olopta di bagasa tikyon paboha waso ni debatado napaturehon parngulwota di bagasa tikyon. Alani digil Tuhanido siya kita asa tapapatar wasona naboy panguluhon namate namarwaso do hita mangaleon lasniroha tu humalia kita ima marhite parsihota tata manang na bohado kede katata tu Tuhan Yesus marhite asa boy nang waso ni Tuhan Yesus si patar di Portibion. Alam memang parnguluan na songonido di pangido tuata Yesus sian hita di partikyanon. Asa gabi las ni roha nang hita tu akan nagali. Gudang nagali di bagasa tikyon. Pihado hita asa gabi boy las ni roha di tonga-tonga ni nasida. Bohado hita asa gabi boy pasu-pasu tuhala na loja. Bohado hita asa gabi boy marlas ni roha akan marsitaonon di bagasa tikyon. Ala memang songon nataboto bahwa diajari tuata Yesus Kristus dohita marhite Matius 5 ayat 10 tolui hamudo sira di tanoon. Lapatan na mulai didokon hamudo sira di tanoon ikon gabi pasu-pasu dohita jala sileon apul-apul dohita tu akadongan nagale tu akadongan namarsak manang tu akadongan namarukil. Jalana paduahon hamuna kadongan sa porsiaon diajari turpukod dohita. Perlu dohita marsiajar sian ngoluni si Tabita manang si Dorkason. Mari kita belajar kepada kehidupan si Tabita.
manang si Dorkason. Dia doh bahasa gabi diajari turpukok kita. Marsiajar tu perngoluan ni si Tabitaon. Ternyata di paboton di turpukod do tu hita songon hala Kristek kita ikot toktong do ukap rohata mabahen akka nadenggan tu saluhut halak. Dia do dasarna ikko mabahen nadenggak kita tu saluhut halak. Allah di Galatia 6 ayat sia madok unang marnalo jahita mabahen akka nadenggan becan dileo Tuhane dope partikian tuhita taha somal honma mabahen nadenggan tu humaliakta. Dia do maksud na humaliakta. Banak kiningan si tabitaikan akka ina na mabelu. Ya, di boto nasida do songod dia kesedihan ni akka ina na mabelu i. Di boto nasida do akka di boto si Tabita do songod dia kesedihan ni akka nagali i. Di boto si Tabita do songod dia kesedihan ni akka nahurang i. Jadi memang dada nama dokon namo rajong si Tabita. Daong. Biasa-biasa do ngoluni ibana. Alai tutu ukap ni rohani ibanain dipatuduh hodoi tu akka na mabaluin, dipatuduhon ibana doi tu akka na gale, dipatuduhon ibana doi tu akka na marsak. Songoni manian nang hita di bagasa tikyon diajak dohita mari kita menjadi Tabita masa kini. Ahado na boy bahenonmu tu akka donganmu. Ahado na boy bahenonmu tu akka masyarakat. Ahado bahenonmu tu tonga-tonga ni huria songona tarsuratina kininga di Galatia 6 ayat siai beca dileo Tuhani dope partikian tuhita beta mangulahon akka nadenggan. Lapatan na daktar sirak sian ngulu taon akka ulaon nadenggan. Jala ido ulau ta dohot nguluta songon parbuwe ni hapor siaw tai. Dia dasarna songon parbuwe ni hapor siaw tai. Alana memang di Jakobus 2 ayat 10 pitu do amang inang hapor siaw ni pe songonido anggoso adong pangulaon na nong matero hadirion niin. Jadi unang marnalo jahita mabahen akan adenggan. Tu akan membutuhkan ya, tu akan membutuhkan. Tak pola salah hita dan gabe moru pacarya tabolo tabahen akan adenggan. Dangit torkering deposito ta molo tabahen akan adenggan. Dang pola pitor marpogos hita marpek-pek kita molo tabain akka nadenggan. Apa yang akan kita tabur itu yang akan kita tuai. Jadi ulahon akka nadenggan. Hamuna kadongan sahaporsiaon di bagasan guarito atta Yesus Kristus. Alania hadonak kiningan uban na diulahon ni si Tabitay. Ala bulus do rohani ibana. Tarumobi ma nunga ditadda si Tabita tuhatta Yesus Kristus si jala sahalak parhaporsiaon na tugudo ibana. Dipelehon ibana na adong dingoluna jala diulaho ni hobar tu akka na pinangido ni debata. Naparpudi ahado na nidokon ni turpukot tuhita amang do tamu na kainang. Arong do parsiajaran nauli nabuhi ta parsiajari siyan si Petrus. Ahado na parsiajaran nauli nabuhi ta parsiajari siyan si Petrus. Ima uju dipangido ibana manangyak kon nong mate si Tabita sa mula mangulu. Sabutullah siyan parnguluot ta bohado bahenon mananyak kon naung mate
angsa mulak mangulo. Tetapi itulah kuasa Tuhan dang boy taselami di bagasa rohata. Alay bohado molo hitan waing. Molo di pangido laho manangyakon akana suhar di parngoluata manang nasuhar di pikiran ni hajol maun. Pitorodo ratu rohata madok dang mampuau manangyakoni jaladang tarpatu paau Alay hamuna kadongan marhite barita ni si Petruson naing maniang gabe tubu pos di rohata mangido tu debata di na mangadopi ragam ni hamaolon di perdalanan ni ngolut taon nang pesipata say hirana maol si tutu jala suhar di bagasan parngoluota. Dasar ta'aha ingot natar surat di Pesalmen 50 ayat 15. Cuma au cupa di ari hagogotan asa hupaluaho asa dipuji ho au. Lapatan naswaton di bagasa roham narap tarjodo hita songon si Petrus asa gabe si ula lomoni rohani debata jalana tau do hita patupa halongangan di bagasan haporsiaw ni marhite hagogoon ni debatan. Hidup bana dinamartangiang si Petrus positutudo rohana tu debata. Naurupan ni debatado ibana patupahon naubartu lomo ni rohani debata. Las disima di patupa debata tada halongangan bolon. Nakita pe didokdo memang di Matius 17 ayat 20 being nanggo nasabatu nisabi haporsion muna dohonon muna matudolokon mucat maho sianon tusan saudoi mucat gabidang adong naso tarpatupa hamu. Molo jupang di bagasan haporsiaw tapos de roha namarhuaso do debata di bagasan saluhuna. Tarpatupa hita dui mangulahoni alaniahan. Dang adong naso tarpatupa ni debata. Alaniahan muna kadongan ado naneng dohonon ni turpukot tuhita na parjolo papos roham bahwa ape natataon di bagasa tikyon hirana mate patkilala atang jala tabereng misal na akanak kota buhado na yung anak kon buhado na yung burkon nung ganyan marumuron alay sumarna marhasohutad dupi hirana gabi tubo padeliad dihita alayamang inang di bagasan turpukon diajari dohita bahwa Tuhan berkuasa menghidupkan kita dari kehidupan kekelaman menjadi kebaikan. Napaduahon diajari turpukod dohita amang dotamuna akka inang tati rumah si tabitain nabuas ibana nabuas marroha di tonga-tonga ni parnguluan na. Jala tinggil si pareon na to akka nasusa to akka ina na mabalu. Tinggil pinggol na di tonga-tonga ni huriai. Jala taboto do di baga sa tikyon bahwa hita mangadopi pembangunan ni huriata. Behado hita mamereng pembangunan ni huriata. Mari kita menjadi tabita masa kini. Jalan patuluhon diajari turpukod tu hita. Bulus roham namartangyangi tu debata.
tapabulus ruhata na martangyangi tu debata. Alanya di doko songoning ala memang taboto do tinggil do si pareon ni debata tu akka namangido pangurupion tu ibana. Alani ing pabulus roham martangiang unang marsangga-sangga martangiang ala taboto do cupahita do las neroha di bagasa tangyangi asal ma tapapos ruhatta tu debata. Amen martangyang maita. Moliate maali Tuhan di pasa rohanami tuho di bagasa tikion nung hubigi hami hatam na badieng di padarho na marhuaso doho di bagasan parnguluan nami. Sipata ali Tuhan olodo adong pergumulan na huadopi hami. Sipata ali Tuhan olodo madate pakilalaan nami. Sipata ali Tuhan olodo mate pakilalaan nami. Alay ternyata di pahehodo haporsyon nami. Songon si Tabita di bagasa tikyon. Na di paheho ibana sian hamatiani. Songoni manang hami. Di pahehodo hami ali Tuhan. Sian akan masa di tonga-tonga ni ngolu nami. Alay-alay Tuhan di patudon si Tabita doi di bagasan ngoluna. Na bulus do ibana di tonga-tonga ni ngoluna manarihon akka nahurangan. Songoni man yan ng hami ali Tuhan. Bulus rohanami manarihon akka nahurangan. Baik di tonga-tonga ni keluarga, baik di tonga-tonga ni masyarakat. Tarlumowi mainang di tonga-tonga ni pembangunan ni Huriam HKBP Cimahi Jalan Lurah di Tikyon. Bulus ma rohanami manarihoni saluhutna. Ay huboto hami jalon nami doi haduan sian adopanmu ali Tuhan. Alani ali Tuhan nang turpukope mangajari hami do. Asa bulus nang todinami na martangyangi ali Tuhan. Unang marsangga-sangga hami martangyang. Jala di patuduhon si Petrus doi di bagasat turpukon. Di patuduhon manang tuhami. Asa bulus nang ngulunamion di na martangyangi. Ay huboto hami. Di tangiho kodo ali Tuhan tangyang nami. Molo huha jugul ho kami. Molo huha burjo ho kami. Tuan Jawa Dewa Tama nami di bagasat tikyon. Martangyang dohami tu akka namarsahit di tonga-tonga ni Huriam. Ali Tuhan say pamalum ma akka namarsahit. Mula dong na dirawat di rumah sakit. Homa ali Tuhan na pamaluponi saluna. Mula dong di bagasan pemulihan. Homa ali Tuhan na mga lehon. Hagugo di nasida. Asaboy nasida museng. Malum jalaro tu bagacoro na pinarbadian mo. Secara khusus amanami amang situa je manurung inang boru panggabean. Natongon waing amang situa je manurung nahurak sehat ibana ali Tuhan. Ali Tuhan posdor rohanami songon barita nahubege hami marhite si Tabita. Molo memang marsahit tutu akadongan nami di bagasa tikyon. Di Lukas sada itu lupitu di dokdong. Dang adong naso tarpatu pani debata. Tarpatu pahodo hama malum ni akadongan nami na marsahit di bagasa tikyon. Alani ing salehon akka hama malumi
tu tonga-tonga ni dongan nami namar sahit di bagasan tikyon. Ali Tuhan namar tangyang dohami ima di ulaon di ari marsogot sahatu ari Selasa ali Tuhan dinaborhat uluan ni huriam nang parhalado parar taon di Tujo Jakarta ali Tuhan. Imana patuluson bohado sakap ni huriam asa boy saluhutna sentralisasi huriam HKBP. Alani ali Tuhan patulus ma sakap ni huriam HKBP disadok portibion. Asabo itu tu mardalan sentralisasi ing doho denggan jalagabe marbungaran nang huria HKBP disadok portibion. Jalagabe boy terjangkau akka huria-huria namet-met. Gabe boy na sida madai baritam-barita nauli marhite akka pangula ali Tuhan. Boy na sida mangula marhite sentralisasi. Say pasu-pasu nang amanami padita purba rapdot aka parhalado parar taon di bagasa tikyon. Asaboy na sida borhat do denggan sian Cimahi menuju Yogyakarta di bagasa tikyon. Padao aka parmaraan sian tonga-tonga ni nasida alay todim to di purbadiema nama dongani nasida saboy tutu di huton nasida sada acara program sentralisasi di Yogyakarta mulai tu hari Marsogo satu hari Selasa. Ali Tuhan di bagasa tikyon pe say pasu-pasu nang ruas ni huriam saluhuna. Say homa na makobasi nasida. Jala say homa ali Tuhan namian di tonga-tonga ni ruas mi asa toktong maras ni roha nasida mamuji dot pasangapon guarmu nabadi di bagasa Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Mari de mahitas yan buku ede 210 tolu ayat sada. Uhud papungu pelian na padua kita. Di bar Yesus
Diborsan Tuhanku sandong dosaku bolong tunada do diban nang sada jujur nabi namar tua dondiku duai sonang sonang di pasona tuktung rohku. Tatangya ko ma peliata tuado pani debata. Ali debata manami na di banua gicang horo haruran ni saluhut silelo na ringgan dot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masyan na nileon mi tuhami pilen nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilianon. Pati bulo na rajonmu di tunga-tunga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami, marhitete todim, al-salam tadahami godang ni silelon mi tuhami. Al-salam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nileon tundirong di pamataku hosadohon gogoki rodi salut mataku pasaran itu masuk satu kudu. Ale amanami na di banua gicang say pinorbadi amaguarmu, say Roma harajaunmu, say South Malomo ni Roham, di banua tungon sungana di banua gicang, lehon matu hami sadarion hangoluan siapa hari, se sama dosa nami sungo panesa nami, di dosa ni dongan namardol satu hami, una kami togitu pangunjunan, palu mahami sian pangago. Mahamu di bagasa dame jalo hamu ma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala si marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasor madamena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluna horas.